nos un kos hopi importante ta den tráfiko, dus foral den tráfiko ku hopi biaha e outomobilistanan no ta duna e ambulans nan mi bisa voorrang, mirando ku ya tin hopi faktor ku ta ku un ròl den esaki. Tin biaha hendenan ta na selular, nan ta skucha radio duru, dus nan no ta skucha ora e ambulans ta aserkando. Nos hopi biaha ta pidi e momento ku bo tende sirena prome kos ku bo tin hasi ta wak den bo spil. Dus wak si bo ta wak e ambulans ta aserká òf tin biaha e ta biniendo di kontrario, e por ta bini di un zijweg, pero mihó kos ta ku baha bo speed, kuminsá wak den bo spil i si bo ta wak e ambulans ta serka djis sende bo hazard lightnan. Anto e ora nos di ambulans a lo menos sa ku bo ta bo ta al tanto ku un ambulans ta aserkando bo. Dus pa evitá ku outonan tin biaha ta bula sali bo dilanti i no lubidá tin biaha nos ta bin ku un velosidat ku ni meske kuantu bo brek e outo ta keda e outo ta keda bai. Dus p'esei nos ta pidi hopi biaha pa momento bo tende sirena promé kos wak den bo spil i nos no ta eksihí pa e hendenan baha of subi kaminda kibra nan tayer no. Djis slow, anto e ambulans mes ta buska manera di maniobrá pasa meimei. Dus bo no mester bai ni eigenlijk ni dal para riba kaminda pasobra esei por ta hopi peligroso. Djis baha bo speed, kore mas poko poko i duna nos espasio pa nos por pasa pasobra nunka bo sa e por ta un famia di bo mes ku ta den outo. Nos ta den proseso pa kambia outonan pasobra no olbida no un ambulans no ta manda nos outo ku nos tin na kas ku bo a bai trabou bo a bin kas el a keda para dus esakinan ta keda nan ta wòrdu usa ègt ocho ora largo dus nan ta riba bou dus nan ta nan ta gasta mas lihe ku un outo normal.